Pagbasa, patinig E. E. Be. Ke. De. Ge. He. Le. Me. Ne. Nye. Nge. Pe. Re. Se. Te. Ve. We. Ye. Ikaw naman. Magaling! Basahin natin. E, X. Hélice. Eroplano. Elepante. 20. Belén. Verde. Ventilador. Centavo. Cielo. Cellphone. Cedar. Lemon. Lego. Letsugas. Letra. Melon. Mesa. Metal. Merienda. Pera. Pelican. Penguin. Peste. Ngayon, ikaw naman ang magbabasa. Handa ka na ba?